ကျွန်တော်အာဂျိုတူးစင်းနဲ့ရှုံးပြီးတဲ့နောက်မှာတော့အီနေနဲ့ဝီတူးမှာတော့ကျွန်တော်ဆယ်လီဘိုင်းတို့ပါဝင်တဲ့ကျွန်တော်အသင်းကိုတော့ကျွန်တော်စပြီးတော့ပုံဖော်လာခဲ့မယ်ကျွန်တော်တို့ဆော်ရီကျွန်တော်မိုက်ကတန်တိုးရမှာဆိုလို့ပဲဒါအဲ့ဒါနဲ့ကျေသူလို့မဖြစ်ပါလားမသိဘူးဆိုတော့အတန်လေးနည်းနည်းလေးပြန်ရှော့လိုက်ပါမယ်ကဲအားလုံးလက်စ်ဂိုဂိုင်းစ်ကဲနံပါတ် 1 ရီဘီလီယံဇီလွန်ဗတ်စ်အော်ဒါအီကိုအစ်စ်ဘော်ရီကဲနံပါတ် 1 ဝမ်ဝဲရနေအားလုံးကြိုဆိုလိုက်ပါတယ် So MPL Indonesia regular season Jero week 2 day 1 ရဲ့ ဒုတိယ မြောက် ပွဲ စဉ် တစ် ပွဲ ဖြစ် ပါ တယ် ဗျ Yo yo tata ပြော တာ ပါ ဗျ ကောင်းမန် လေး တွေ က ဗျ angry တွေ ပေး နေ ပြီ ကောင်းမန် လေး တွေ က ဗျ angry တွေ ပေး နေ သူ AU ပြော လို့ မဲ ဟာ So I have a glory ball in there and I'm a ruby team man normally Selena Chow team in the time of Rome ma ya so normally Udi in the fast purify in the so thing na bo amen me so normally Biru in the ball I'm a B twin team I'm a sniper in the two gun me normally Pyan in the all I'm a glow in the Chow to use on the team Selena all I'm a toy baby sit be in ya use on the nene le sit ma pi ma so lo le phit nai ne use on ro yan ji ta yaw ma tha tin so all I'm a ball in the Chow di ba ma use on shi de me di ba ma le Pyan in the di Chow Selena shi me so no ma na kaung da na kaung me Selena by the arrow nene le di ka all I'm a tu level 2 le la yu da ba da Selena Chow level 2 le ba le yu yu မှာပဲ room item လေးကျွန်တော်တို့ထည့်ကြပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့တော်တော်များများပွဲစဉ်တွေမှာတွေ့လာတာ Selena ကျွန်တော်တို့ဒီ UV ဆိုရင်အောက်လမ်းမှာတော့ offline ပေါ့နော်ဒီကတော့ဒီ crit တော့က level 22မျှယူလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဂျီးစာရဲ့ကျွန်တော်တို့ lane တွေပိုင်းလဲကျွန်တော်တို့ချက်ကြည့်ရမယ်ဂျီးစာရဲ့ high ပါပြန်မြင်လာပြီအရင်တော့ sugar ဆိုတဲ့ player ဆော့တာပါ rebellion မှာအဲသူလည်းပျောက်နေတယ်ဗျ MDM များသွားနေလာတော့ကျွန်တော်လည်းမသိဘူးဆိုတော့1 minute မှာတော့ဈေးဈေးပဲကျွန်တော်မလေးဂျီးစာ level 40 ဘာရရင်စပတ်လို့ရတယ်အော်လာတော့ဖိုင်နေနဲ့သူ pass pad တွေ slam slam နေနေရနေတယ်ကျွန်တော်ယူဆောင်လည်း pass နဲ့တွေးတက်နေဆိုတော့နောက်ကောင်တော့အရင်ကြီးမေးလို့ရမယ့်နေထားရတယ်ကျွန်တော်မမြင်ရဘူးဆိုတော့1 minute မှာပဲဈေးဈေးပါကျွန်တော်အဆင်ပြေတယ်ဆိုတော့ဘောနေနဲ့ကတော့ဘောလန်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့အေးရအေးချောင်းလေးပဲဗျနောက်မှလည်းဥတီကျွန်တော် selly point နောက်ကောင်ကလင်းလန်းနေတော့လာနေပြီတော့ level 4ရသွားတဲ့ selly point နဲ့ red line နဲ့တကောင်တော့ကဖြတ်ထိုးလိုက်မယ်ဆိုတော့ fat black ကသူတို့အတွက်တော့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်။အောက်လန်းသွားကန်တာထက်ဆိုတော့အပေါ်လန်းလေးသွားပြီးတော့ကန်တာပဲပိုအဆင်ပြေလိမ့်မယ်။ပေါ်လန်းမှာ biru ရဲ့ကျွန်တော်တို့ brody နဲ့အတူဘောလေးမှာရှိရဆိုတော့အားလေးလည်းသွားပြီးတော့ထိုးတင်တယ်ပေါ့နော်။ဒါမှမဟုတ်သူ့အနေနဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ fan တော်မင်းနဲ့တူတယ်။ဆိုတော့ tartary ပဲအောက်လန်းမှာပဲ lane လည်းကျွန်တော် family time မပေးသင့်ဘူး။ lane နေနဲ့အဲ့မှာပကွေးတို့ jump တွေပိုင်းတိုင်းမှာ wall ball တက်ပြေးသွားသေးတယ်ဂျီးစာ။ဒါလေးပဲဘတ်ထားပါရယ်။ဆိုတော့ပွဲလေးကနည်းနည်းလေးအေးနေတယ်10မိနစ်ကျော်မှပဲဈေးဈေးပါအွန်လိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ယူဆောင်နေတဲ့ level 4မှာကြာခင်မှာတော့ရတော့မယ်ဗျဆိုတော့ tartar battle လေးလာ join မလားလင်းနေတဲ့ early game tartar live ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချမယ့်ပုံတော့မပေါ်တော့ဘာလို့ဟိုးမှာမှသူ့ buff ကလေကျွန်တော်5 second နေထွက်တော့မှာကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလည်းပကွေရောတဝက်လောက်ပဲသွေးတဝက်လောက်သွေးလျှော်ထားပြီဆိုတော့ tartar ကတော့သူတို့ give up လုပ်လိုက်ဖို့တော့များပါပြီဗျဆိုတော့အေးဘက်ကတော့ tartar လေးရလိုက်တဲ့တော့ကတော့နည်းနည်းလေးတော့အဆာကောင်းတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဖက်မှာတော့လင်းနေတဲ့ကတော့တောက်လျှောက်တွေ fan နေတော့မယ်ဗျအော်လမ်းမလေးယူဆောင်နေတဲ့ Dragon Fawn တွေဘာတွေပေးပြီးတော့တန်တယ်လေးခုနသွားရှိုးလိုက်တာလားဒါမှမဟုတ်လေ Glow ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအမှတ်ကလေးပြည့်တော်မှမဟုတ်လို့ပေးလိုက်တာလားတော့မသိဘူး။နောက်ကောင်တော့ Ultimate တွေမရှိတော့ Glow မှလည်း Split Split မရှိသလိုယူဆောင်မှလည်းကျွန်တော် Dragon Fawn မရှိတော့ MRL လည်းမ Ruby Udin ရော Wine Pan Udin နဲ့ Purify နဲ့တုံးပြီးတော့ပြေးတော့ပြေးမယ်လေ Damage ကအရင်များနေမဆွေးတော့မှာ Far Black ကိုတော့ Legendary Udin နေနေတော့ The Joker ကျွန်တော်ပေးလိုက်ပြီဗျ MRL Glow ရဲ့ One Z ဆိုရင်ရလန်နေတော့စထားနေကျွန်တော် Rebellion ဘက်ကလည်း Game 1မှာတော့မထင်လို့တော်တော်လေးကောင်းတက်တဲ့နေထားမှာတော့ကျွန်တော် 2000 လေးရတော့ကျွန်တော်တို့9000ရတော့မလားတော့မသိဘူး Hey, I don't know, ball and lane out lane. ကျွန်တော် ACC ပဲဗျ။နောက်ဂျင်းစာရလိုက်တဲ့တော့ကလေတော်တော်လေးတော့ကောင်းမွန်နေတယ်ဗျ။ Hyper တကောင်း Hyper နေနေတော့တည်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ရလိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ Hiroki က early game မှာကလေတော်တော်လေးတော့ effect ကတက်ရောက်မှုရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့ Hyper ကိုတာယောင်ထားမယ်ဆိုတော့ဖြစ်အေး Selena by the Roman နဲ့ချက်ချင်းပဲ purify ပေးတာဗျ။ဆွေလို့အစစ်စီလင်းရအဲ့ဒါပဲကောင်းပါလေ MLK လို့ရနော်မလေး Ruby ဒုံလုံးကင်းနော်မလေး Nino ပြန်ပြီးတော့ Bubble ကိုချိုးလိုက်ဘောမှာအဲ့ offline နဲ့မရှိဘူးဆိုတော့ခုမှရတာဆိုတော့ခုနကကျွန်တော်ဆွဲလိုက်ခုနလည်းရနေတယ်ဆွဲလိုက်ရင်တော့တေလောက်တယ်ဗျဆိုတော့အရင်ကြီးလည်းမာနေနေထားမျိုးမဟုတ်ဘူး Nino ကဆိုတော့ MLK လို့လင်းတော့ပါတော့ပေါ်လန်ကိုလာပြီးတော့ Farsa 1 2နဲ့မြေပေါ်ကျလာတယ် Advisor Arrow ပဲထက်ကုတ်တယ်နော်မကြီးစား Tempest Plane နဲ့ချက်ချင်းပဲမြေမြန်ဆန်ဆန်လေးဖြီးပြီးမှာ Truck လေးကတော့သူ့ပေါ်မှာနော်မလေး Pagu ရဲ့ Jump နဲ့ Knock Off Strike နဲ့ဆွေလို့တော့ဖြတ်ဖို့ချိုးတယ်အကုန်လုံးပြန်ပတ်နေရပြီစီစီလင်းဆိုင်းဝင်းကလုံးလေးနဲ့ထိမ်းပြီးွာလှလိုက်တာ Alter Ego is ball နေငယ်လေးတော့ကျွန်တော်တို့ connection လေးလွတ်နေတာလေးတွေ့နေတာလေးတွေ့နေရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ whole online မှာ user account နေတော့ကျွန်တော် AC ပဲအပေါ်လမ်းမှာဘောနေနေခြုံနေတယ်မှာတော့ baby sit ပေးနေုံပဲဗျ view တို့ကောင်နေထင်ပြီးတော့သွားပြီးတော့မင်းလို့တော့မရအောင်ပတ်ကွေးတို့ selly point ရှိနေတော့မယ်နောက်ကောင်တော့ပြန်ဘတ်တင် jet normal down round gain and on fan ကတော့ဘောနေနေခုမှပဲပြန်စိမ့်တာဗျ normal selly point တော့ down shot တွေ hit နေနေဗျအဖတ်မှန်မှုကြီးချေချလိုက်တယ်ဆိုတော့ first tower လေးပါလေးလက် set try လို့မရတော့ attack ego ဘက်ကနေတော့ခဏလေးတော့ hold ထားတယ်ဗျဆိုတော့အပေါ်လမ်းတော့သူတို့သွားခန်းလိုက်တာဘာမှတော့မရလိုက်ဘူးနော်လက်ပလာကြီးပဲစနိုက်ပါလမ်းထုတ်ပေးမယ်လဲနီနိုလွဲနေတယ်
So kuna lin ni ya lai no kaung me tin na be am ni no no lin jor toa pyo be kaung ruby and orphan ne patat thain lai no recall li dong pya ni de bo fe lai s right now ma le far sa ni ne ya ma ya wa u so ji sa ni ne hero ki naw tat da kaung ma thai ya thain ne be 2c naw ma sally boy back wheel no nak ko jor toa twe bi san win go impact tempest lane sally boy pyan no thoe be wa di de da ma a te wa bi pya tu le so kinlin speed lo ya lai de bo no so am le khulo de ji sa ni ne 3 kaung tat thain ne be and up ba so lin ya totol li lou lou de bya le la ma le impact li de che ya lai lo sally boy totol li kai wa mi le tu ne du be da kaung lo passes way wa di de so yan ni ro tan me ni u bo bya ba so da kaung ya lai da le ba ma let ji be te wa design no pu kaung ne so am le khlo de glow pine ni ne split split no ma use on ni ne dragon form ni ba pay thai ne ba perform ro jo lin cha la ne normally retreat by pop up de le di be la no ma selina by ai lo twa man ni ni da ma retreat oh jo mi wa di de lin ni ne o te ya bi ne du de so lin ni ne o te song wa bi thin ne dai me jo normally use on dragon di by ne pine over dragon di the lane dai ne ma no ma cc ni impact impact win ma la ro back wheel no go strike fail the s right ne show wa bi na kaung so am le khlo de now the pass ni ne use only but take yarn and but don't go td or the ego is ball yasi time and but 5 minutes but 3-4 so yarn and alone ni dong me bya or die go so nothing ti wa bi ma sa tin ne tin to sa ni so no ma akon lo yai kho ai ni bi so far side fan the s right ni le mai de so am le ruby and or find and le lan ma selina da kon lo tu ya jin na da me lin ji sa la ni mi la ma di ma lou do bo so tu ma le jaw lo blue battery ba ni ma sa de energy ya alaw ji ma mya au so nen nen li like lo shin tu twet le ani mya de so tu ni ne set pi lo ma like ko no so ai ma le khlo de lo paw lan ma lo jaw na ma ni no sniper le ni ba kat kat ne ni ma oh boom jaw to to na de no paw sai ra mu no so tu name bn ne vn au la ma use on lo ne mya si ja wai far shot fe the air strike ne ma sally boy red line ne genesis now the shot ya lai no ghost strike ni ne be phie shin na de so lo lo gugu ba me sally boy ni ne akon lo light tho ni ne ma paw la ma le ni no lin damage play au ma lo pe ya na diamond le jaw felly ka le ne khon pya wa de ni no ye de kwa ma lo yu wa bi pya chi sa ma ya ke paw let ji be bian la de အပေါ်လာမှာကျွန်တော် first order လေးလုံးကိုဂျန်နေသေးတယ် normal selina by arrow ကတိုးလေးတွေပြင်နေရလေးတွေတွေ့နေနေမှာပေါ်လာမှာလေဂျန်နေနေတော့ဂျန်ငယ်ထပ်တိုးပြီးတော့ဘက်တယ်လေးထပ်ပြီးတော့ဖွင့်မယ်ပုံပဲဗျဆိုတော့ tower ရကြည့်မယ်ဆိုတော့အောက်လမ်းမှာတော့ကျွန်တော်ဂလိုးနေတဲ့ tower တစ်လုံးကိုယူပေးသွားပြီဆိုတော့ပေါ်လာမှာလေကျွန်တော်တို့တို့ဘက်က tower တစ်လုံးတော့ပြန် try ဂျင်နေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပက်ကွေတို့ level 7 level 9 ဗျ sorry ဆိုတော့ selly by level 9အမိုက်ရယ်ဆယ်လီပိုင်း level 9နဲ့ဂျင်းစာ level 9အမလို့သူများဘက်ကဂျန်ငယ်သွားပြီး record တော့ပြနေတယ်ဂျင်းစာဒါပေမဲ့ပန်ကူရဲ့ထိုးချက်တွေရှောင်ထားတယ်ဆိုတော့ဆယ်လီနာပိုင်းရဲ့တစ်ခုလောက်ဆိုပြန်ဝင်လာမယ်ဆိုတော့ဒါကတော်တော်လေးမဲ့သွားမှာ sniper နဲ့ land ထုတ်လိုက်တာသွေးတော့ရတယ်ဂျင်းစာအမ ruby and orphan နဲ့ link ဝင်လာတယ်တော့ b2 passing နဲ့ထောက် link damage play နဲ့သူလည်းတော်တော်သွေးကိုင်းသွားပြီဆိုတော့ဂျင်းစာနေနဲ့ပြန်ပတ်နေရပြီပန်ကူရဲ့ knock on နဲ့ run line နဲ့လိုက်လိုက်တယ် jet knock on strike နဲ့ball ကွဲသွားမှမသိဘူးဗျထိုးတော့မထိုးလိုက်ဘောတော့ဆိုတော့ I'm like glory sally boy နေနဲ့လဲကျွန်တော်အတားလေးပဲပြန်ပေါ့ဗျသွေးနည်းနည်းလေးနဲ့ရလိုက်တင်တာနော် hero king နှက်ကော oh sniper မလီအာ nino nino is sniper boom headshot လေးကကျွန်တော် MPL season 8မှာတော့တော်တော်လေးကိုခစ်စားသွားသေးပဲလေဒါပေမဲ့ဒီကောင်မလို့သူနည်းနည်းလေးလွဲသွားတယ်ခြုံလေးနဲ့လမ်းထုတ်လိုက်တယ်မှန်သွားပြီထင်တာပဲကျွန်တော် boom headshot လို့တော့ all round လို့ so I'm going to go on the lawn နေနဲ့ also tatten နေနဲ့ online မှာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်tatten လေးပဲလေးလုပ်နေတယ်ဗျနော် sally boy ကျွန်တော်နောက်ရနေလေကြေးဖွင့်မလားတော့မသိဘူးဗျကျွန်တော်တို့ wine spot မှာတော့ကျွန်တော်နည်းတတယ် selly point တတယ်လေးကင်းနေတဲ့အချိန်မှာကြော်ညာလေးတစ်ခုနဲ့မိတ်ဆက်ပေးပါလိကျွန်တော် selly point ကျွန်တော် wine spot မှာတော့ကျွန်တော် mobile line နဲ့ပွဲတွေဆော့လို့ရနေပါပြီလို့နော်ဒါမှမဟုတ်ကတော့အပလဲလာမှာတော့ကျွန်တော် easy ပဲနောက်မှလည်း selly point ဘာညာ selly selina by the area sending along impact ပေးနေတယ်ဘက်ကတော့ red line လေးပြအောင်လို့ဖြစ်နေတယ်ဗျแกจอลอนอนเนี่ยปอนแลมมา100เซคันด์แล้วก็โลดอัดနေသေးတယ်7 minute ပါ selly boy นี่เนี่ยถัดပြီးတော့ไปเอาแลเนเนလေးပြေးလာပြီ normally link จอฟาซาเฟเธอร์เอสไรท์ဒီဘက်เนี่ยဘောเนเนခံနေရပြီဗျโอเคဒီจอรีบิลียนသင်းဟိုအနေနဲ့မှတ်မိွားတယ်ဒီကောင်နေနာမည်ရောက်အများကြီးလားဒီကောင်နေနာမည်တွေအနေအများရယ်ဆွေလိုးတွေရောဘောတွေရောမသိရင်ဆဲနေတဲ့အတိုင်းပဲအမလကလောရယ်တော့ကျွန်တော်မလဲ selina by arrow ruby နေနဲ့တွားပြီးတော့ပဲဂန်ညနာအော် sniper နဲ့ထုလိုက်တယ်နှစ်ချက်ဆွေလိုးသွေးတော့ရတယ်သွေးတော့ကိုကြော့ပါတယ်စင်းသွားတာအဘိုင်ရဲ့လည်းမှန်နေပြီဒီကောင်လေးလည်းမစိုးနော်ကျွန်တော်တင်ပေးနေဆိုဆွဲခုံမယ်ကျွန်တော်တင်မနေလေးကျွန်တော်ပန်ဖူးပေးမယ်ဆိုတော့အများကြီးဖြစ်နိုင်တယ်ဗျဒီကောင်ဆယ်လီနာအန်ဒက်မစိုးဒီကောင်ကျွန်တော်တို့နေပပ main line မှာပါလာတော့မစိုးဘူးလို့ပြောလို့ရတာအိုးအော်တိုင်းကိုလုံးနေတော့ကွာကဘာလဲဆိုတော့ဖိုင်နဲ့နီနိုနဲ့ကလုံးဝပုံတင် main ပဲဗျာတဲ့ဒီကောင်ကကျွန်တော်လုံးဝဝါချတာအုံမြင့်ချတာပြီးသားတဲ့မှာကျွန်တော်လုံးဝဒီ channel လူတွေတာနေနဲ့ change ဝါတာဖိုင်နဲ့နီနိုနဲ့ထုတ်လို့မရအောင် I'm like Selena by the arrow တောင်းမလဲကျွန်တော် ruby I offer mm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 
ောင်းမင်းနဲ့ record တွေတွားပြပြန်ပြီအေးပကွေတဲ့ jump ဒီပိုင်းနဲ့ယူဆောင်နှကောက်တော့လက်သီးနဲ့ပဲပြစ်ထိုးလိုက်တယ်သွေးတဝက်ကြော်ကိုင်းဝါတွေပြန်ပတ်တယ်ဒါတော့ပဲဆိုတော့အောက်လမ်းတော့လင်းနေတဲ့တော့တစ်တိုင်းမှာနောက်ဆုံးမှ latest အကွက်တော့မဟုတ်ကြောဟိုးရင်ကလေးတုံးလာတယ်မနိုင်တော့ခိုးချိုးရမှာပဲတဲ့ပဲဆိုတော့အဲ့မှာကြီးစာလင်းနေပါတော့လုံးဝလင်းနေပါတော့ခိုးချောင်းနေလေးနဲ့မြင်နေရတယ်ပဲအောက်လမ်းမှာတော့ second tower တစ်လုံးထပ်ပြီးတော့ယူနေပါပြီ B root impact တွေ okay အောက်လမ်း second tower တစ်လုံးကျော်ချိုးပြီးွားပြီ
So whole ball line mana jauh lawan ini nasi sengal lawan beli luar ni ramor ini ni ada jauh seisi deh. Terus di nenele tan ni ramor terus nenele tan. Mian ramor ubi ada lah. One point six ke goli jauh. Tertawa lawan beli ada. Nawaga. Tertawa yang ada ramai ni. Tapi lawan dia macam jauh. Terluai dua lawan ini. Terus pihon beli pihon ama. Emel pihon ini terus ambil sepele sepele nama fasa fit. That's right. By the arrow flicker kombinasi orang lain beli. Tertawa ni dia like kuat ni. Kalau ia performance kuat ni beli. Jauh biru ni ada biak ke abi. So emel kalau dia forces beli yang lain ni. Nine ni malu asali beli kau. Jauh pelau beli. Kau ngomong, no, coba zakat jawab ada roti dia time apa? So, saya mesti lihat ni, tu mungkin apa kerap beri bercakap cerita ini apa? So, biar milo berbuat tua di dia. Asal belau apa kau ngomong, no, coba roda dah apa? So, saya mesti keluar dia, coba ini ni dah ni ni, kami terus lawan lawan rumah dia apa? Lain lain jauh ni dah ni ni, coba dia mesti lawan roti lapau ni dah ni ni so. So hero anak kau lawa mah, anak kau ni malah lindi mah ya mah. So lindi wah ini coba di lori bayar lantai buat orang terus kau wah ini mah. Tapi coba lindi lori bayar sah try ni dia mah. Terus bukan ini tangan ini lulu ni, emel keluar ni lah. Umah pahin ini sebelah sebelah ni user orang tak kuat boleh ni amia lah. Sebelah sebelah gua mian lah. Biar pada ruby ayah ofan yang selina tadi ni, bapa sama pihup bagus jadi win lah. Nama selina win kau deh. Bawa ni ni biar pada bawa bis selina. So nama biar pada emel seli buat ni tuai kau ni. Lain ini ni jauh seli buat ni damn pihup lah. Oh no, jauh lain orang seli buat ni masih orang nak kau nu lo. Jauh dia retweet pahin ni nak kau nu tuai wah ni pun malay. So lawan jauh ni ni jauh mah. So lelak mana sih lulu ni by the arrow beautify ni dah tahu ni. Nada kat time ni, main dia kat chance masih lo. Emel keluar ni lelak first out lo. Tapi dia macam A ini nanti by Thai ini, you zau ni piang mulai, bapa lawan dia, you zau, tetapi dia nari dia. Tapi dia berde sign macam tu, nenek ni memang awam nama dia. Emel sisi ni impact dia, pain ini tetapi dia begini dia, you zau ni sama lagi dia, bukan ni, piang ni nasi dia, ni ni dia beat fit dia ke awam abe. So negara ni dia dia bukan ni kenapa, A sih naik umi, nasi sangat lor, A moja ni negara dia lor, so sah umi pun, so ini dia piang tua babi, dah macam tu bukan lawan lawan yang ni ni rada kuba, Selina. Truck line vision ni ni ari. Okay, lane jauh lane um betul lah yang awam abe. Di tu lane belum balik jalan yang masuk juga. Emel keluar yang ni leh jauh. Emel seni nampai. Emel fasa fasa S one bob yang balar dia. So nama keluar tu macam ni ari. Oh nice kuat lah awabi. Emel sisi ni biar awabi. So nama nongko S one seni buat ni nato nato cuma ni nama seni buat tujuan ni be. So biru tu kau macam biru ni nak kau. So masih lo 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 ni nampu pelada pula tu rojan ni. Ini ni lo ini ni biru lo ni tu pukau macam itu dua kah. So I'm not a silly one, I'm a Simon to have it, I'm a low lighter, but I think I'm a movie out there. Oh, yeah, you plan to touch on my podium, I'm a bottle. I name you are it. Oh, could it be normal of you, bro? Think I'm a little lindy, I'm a low low meeting, eh? Throw to any of them, oh, low low, you know, I'm a sentiment, low, little sound in a lip, I'm a yes, I'll boob your teacher. So the part I'm a little cow that chow that, through what, boobie teacher, and low to who we are. So what I'm going in a sentiment, I'm a troll, I'm a why on low way. Sound here, little me, my. So I'm a glory of all, I'm a use all, so I'm a drug phone in a needle, diamond throw sound in, and I'm a ball, I'm a needle, my wife, so I'm a use all drug one day, diamond needle flick, I'm a comb, you're being a ball, by, and I'm a separate, separate, and use all, or duck wall, maybe a pine in a whole merch or troll, you're selling up by every thing, and I'm a biru, number bugger, no goes right, piano, bawabi, you're selling up. Zaman ini leh, tapi seni zebe. Ni no mati wara dulu kan kau ni. Ni no malay wey ni cai bayar ni. Zat pangkat fikir damage di bayar. Kau no emu wara so. Di kau fikir kau kong wara lupa. Tada mungkin mati wara lupa tu ilu yar. So train mana? Fight mana? So ribu ni apa kali? So cemil biar biar kau dah wara ni rumi. Zat pangkat leh orang ikut pangkat caca pun ni lepas ada. So dah kali jangan tu dah depan. So tu yang ni so swam ni ni nau. So ni ni. Pobi tiga hari yang aku lalu dini bi, so mereka dalam ini jual bebek bebek, no, kalau dia terus second awal dalam ini ada, emel kalau second kalau empat ni kalau sebelah sebelah ni pihon pihon, nama pihon ini kena lari, sebelah ni apa yang orang berdua memang mau dia, so emel kalau kalau ni ni hobi dia lagi wabi memel pihon pihon balai ni, nama empat ni, so nama ni nama damas pun ini sih, nama ni no dekoh, pihon balai ni, nak nak kau kalau apa pilih ni, yo ye, emel seri buat ni pihon pihon berbanyak ni aye ni be, ngangon sebab pihon ni ribli yang bagan ni, orang itu bagan ngangon suasa ini lalu lalu yang ni dia, oh. Okay, jauh ni ni decision making ni macam round one lah, balah mana. Pagi tu leh cair ni dia, lawan lalu lu ya, bayi. Tapi tu lalu leh cair, macam tu tiwah macam tu tu awi bia. Ya ya, nak jawab awi. So, saya melihat lawyer lawi bayi macam rebellion, bagan law ni ni. Tapi pagi malu ni, malu itu kuro. So, kong kong dongcha ke dia, dia lu leh pioru ya. Selina bayi, air truck ni ni lawi lu ya, awam leh review. Oh, tadi lah, boh. Selina truck ni ya, awam itu nak bia. So I'm not going to say anybody, I'm a jammy wabi. Say anybody, but with a jammy piano, who the fella answer and be running a pamma with damn to draw up ya. Say anybody, Raliner being in the attention is ebbe. Then damas play the baby wabi, damn it. Do D law, Bama Sapi Mamo. Lena first hour, ya, Miss again, nobody, ya, alone, no man, Megaro. A pinna, you know, do it. First, I see the valley, a betrayal, a bar, or D law, a mega yabu draga. Nenelimia, Toru. Loma, my team now.
ตัวอยู่ซ้อมนี่แหละตูน้าปี้กั่นแม่นี่ส่วนหูกองแล้วเปลี่ยนปี้ลงยาได้นี่ถ้าส่วนงั้นเนี่ยนกาเนี่ยก็จะไม่เล่นซ้อมกองบ่เนาะอยู่ซ้อมนกาเนี่ยปี้ได้สออ้ายมาซ้ํามาไล่ตูลึดตัวได้กองเนี่ยก็บี้ถั่วไปเปียนีโนก็ทิ้งไปแล้วทิ้งลงไม่ย่าแล้วนาวไปเนี่ยมาสมันนี่แกรีบี้ตัวได้เก่งมาเปซออ้ายมาสมันนี่นี่เนี่ยแหละโปรดีอ่ะยังอยู่แกรีไม่ปี้เนี่ยนีโนชิมาแดมิจถั่วได้อุ้มมาเซลลี่บอยนูบ่เ
ဖြစ် လာ နိုင် တယ် လို့ ထင် ရ ပါမ လဲ ကျော် အေး တစ် ဖက်က AE ဆို ရ အသင်း ကြီး ဖြစ် နေ တော့ ကတော့ ရာ ခိုင် တော့ တော်တော် နဲ တယ် လို့ တော့ ပြော ပါ ရစီ ကျော် အမ်လေး ခလို ရ တော့ မ ကြီး စာ လဲ လမ်း ကျော် ခရီးပါ ရှင်း နေ တော့ မေ ပါ ကဲ ဘာ လုပ် မှ လဲ Okay, okay, okay. So long in the second or low any day, 19 minutes more. Basa long will be Giamma. Now, my second or impact the pain is the normally blue bat, number sniper and land to my use. I'm a ruby and operate my glory. Why did we do the Colombia one? Suppressing the dog and meet us. You open up, baby. So, seizing your damage, yam yala and yam yala, the panga mechanic, you know, Colombo, you know, my wife soon you know, and a pet to pet it. I'm a totally a dog and I did a Bioliana. Bong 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 bong, go on wine chui leh. No, damn it. I supply supply the Dong Yin Yar so. Change the hoodie, baby. Damn it. I see you on Pang Wu again. Do any? Now. See you on Jiala Li Li. Go on Fa La Li Li, baby. Damn it. Go on. Just do a show Liu Yai. Damn it. Ma Bao. Hey, just this is on Pang on Pang. Ma Pang. I know. Go on. Damn it. Ma. Who let just see you on? Don't see it. Don't import it. What the hell? Pernah yang lain lah, kami. Pernah yang lain, tu Buffy ya, yang ada movement speed lepas sih, mah. Aida ni yang ada movement speed, lah. Buffy, jauh di tu adi pun Buffy, jauh di Lino dia sajui lah. Aku orang ni, jauh movement speed ni ni tebi. Aku bawa orang Lino ni dekong ni, dekong ni macam seli pun tuan. Eh, macam tuan tu, eh, mawa macam lu tinggi lah. Seli nak bayar, eh, macam siapa ni? Eh, bayar ni, nak orang bayar wenzai na. Jadi macam wenzai ni seorang ni kena dekong ni, eh, bayar siapa? Ude, tuan tuan ni dekong kami ni, macam piawa ni, nama jual tuan kau faham ni, bayar ni show tu ni macam dah ni mili ni, kalau dia. Jadi macam kalau dia bayar ni, tuan tuan kau ni, macam nama dia beat free hit dia, macam Nino, macam nama dia piawa dia, nama dia kalau ni terlalu berjual, macam hero kita dekong ni, eh, dekong ni ada seli buat ni pin ni lah, baby. So, bawa macam mereka dalam orang kiri ni, ubi ni macam, so, awal ni macam lawli tuan ni, ni dah aku macam cari. Bilian bagai orang lori tu bilian bilau fokus lu ya, na sakit mana ni ba, so sana gong sakau gong ni, oh, buai dia just ni yang ini, tapi bilian jalan ni macam buai cik gong lah, betul lah, alam yang tiap malam, ini buai ni gong lu jauh biar macam ni, tapi bilian jauh dia dah jauh biar macam ni, kau macam ni gong ni macam ni lu tak gong ni lu, so ni ni lu salut dah ni. Jadi drama ni malah ni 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 cari apa ni bawa ni sih ni barang ni jauh ada yang julu jauh tu mah julu kau ni di jauh di patch mah di seli wine jauh kulo ni mesir ni dalam malah use on ni ni oh tu yang malam ni jauh ni kau ni jauh no ni dia ni belum ni jauh no mah jauh face answer you win lah import ni tak lah mah jauh kau ni lor no je ni oh biru mesti wow kulo sabri sabri no malah late time as begini terus baga tu yang kau ni loyo yang lu je nabe sama awak ni jauh mah warni ni no kau tapi lor beti semua ini nabe jauh hero ki nasir obi wabi, so amne lini ni, lina mau kiri bayi sini, mana mau fasani, nengah kelini bilai lari bayi cisa, so importer jani dia mula, amari lalu lalu meyaru no alumu, so amne legaun ni ni tengyaru mas, legaun ni ni kilo lalu amne so pun mem lam tino, tamne lori bilai biro, jadi di wabian tu lari di sana biro, ngangon lune pian biro high ground fan mesu nayaru yaru mem, di lori jadi terung ni winan, hua terung dia mas eli bayi, so between lumu tawa cura lini ni ni mianek gong ah. Di lor ini joroh di terung ni terpakai wina ni dekong ni joroh terung ni dehe me bungun mewu, so lor garo so ini bagu ramah pedih, so ini terpakai le lana me bungun no boleh, tapi me fail lor liko me so ni yani ni thamu juzau no maling, nak kong eh dragon form baby way, ah liat lah dia juzau ni, oh lah leda baby kebi, ini macam dragon dia cak okay, fasa ngah dah lepas abi ni no terpakai hoba macam shut down macam apa ini, jisa double kini ni dua, so no maling, no maling dah macam ni, so dong orang ni terpakai no mana, so dekak ini bagu biang ni terkubia, ini macam no macam lor ini pada terpakai ni terpakai le ruby biang terpakai dong orang Oh, bete. Jauh cia ramai bro. Oh, Sicilian, you know, cuma biogai bula, cuma biogai bula bro, no, wey muda, mau bang, so cuma biogai bula. Di Sicilian, pernah mian, no, pernah ada ni umah be, di lobe tapi ni umah be. So Sicilian, ya mah be, jauh naik mah bro, so alam mubiogai no boleh mana. Sicilian, dah jauh ya buah diga be, Sicilian, jauh diga piwah bi be. Emel kulo jauh di Sicilian, no,
cut lu maya tu juga tu. Jadi lu hero cut lu ni ya, pay kan ni awam apa? Kau nak use on terlalu tinggi orang tu. P3 mah, jadi awam Fury died dragon tu, awam lane ni awing kau orang lewa orang. Kau nak P3 tu baru orang tu orang yang ni macam ni naik naik. Use on orang yang lain lane ni aku orang double kill ni tu tinggi orang ni. So awam aku orang ni awam boh. Jadi awam Selena, jadi ni awam Ruby, awam orang lewa orang macam Jomo kini tinggi naik. Lane damage ni awam airport ni. Jadi macam ni awam aku orang ni naik. Kalau orang macam ni awam tinggi orang jual lane ni awam biar biar bau me. Jadi awam baku tu lane ni sambung orang airport ni tinggi lu yang ni dia no. Selena boy tu awam macam jisam. Airport ni jangan ni dia melodi no. Nak kau ni awam airport ni dawsor dia Selena boy me awam bi. Airport long jam awam awam Ruby. I offer ni jadi Sandy boy, macam tapi awak ni betul kan Gary Bean ni, so ini CZ ni om. Jadi, saya guna Dragon Form ni, orang guru pergi cari ni. So, saya guna awal ni, macam nak pergi apa kuat ni, pergi ni ni apa kuat ni, macam so ini, so ini om yang ni bah, jadi hero ni tunggang titi sahun ni, jadi AE ni ni, nak kau ni ni belum defend mah ni. So, depan ni ngah kau sebab ini ni, ramah law you ni, you law you ni, dah anu yang ni so, fasa yang anu yang ni, macam udio mewah bi. So lolly we throw focus mala rebellion. So I'm a bonus lane damage me in a beat trigger and not going up. I only mean him a war with a W was you. So I'm a ruby over opponent Peter Lani B Nino. So Bamariame Sicilian da. So a tea cup pinny be broody boy. So I'm a cheese on it. Then about my Hebrew lolly or to all only really am I about it. Arabia or really am a moment about carrying hamless. Yeah, carrying hamless got the tweet at it. So dia kau tuin jauh light street eh jauh nelayan bono. So dia kau tuin lebih je nombor. Tukun awal lagi dah ready eh amaran mau jauh wah. Kariya hamla. Oh sniper ni lelup mete. Kau tuin dah ni rumeh. Jisak kanali ni lelai sah me. Pih tuin dah me. Pih piang wilam me. Dah abe. So dia kau tu selai dah lelai ada abe. Tuilah. Jisak aku tuin dah me. Tuilah. So ala. So kariya hamla ni jauh mono. Dia kau ada changes ni nih sah ni. Di sini malah terus ni mampasan ni boleh ni mabe. So amal aku lor ni jisak ni ni. Amal jis. Tuilah. So kau seni. Dia kau tuin dah cium lu no. Oh mari, tu ini mian ni, eh dah. Ada mula kuna sniper main, wah tiga mati wah. Tengok tu ini bapa bombi ya. Tengok mian, tu ini mian tu bombi ya, eh dah mana. So pih ni jadi region, HP region ni mian tu bombi ni lebih ori ya. So, emak kula ni boleh ni lawan ni. Ini bapa di kamera depan pih wabik, ini bukan mian ni me. Jadi lawa depan kamera tiada lagi kamera dia teruk kena ni ya video. Oh, otak ego e-sport. So I'm a lena mo jo teacher mega divider try lu ya me second hour you me all amaro baguru ne shi de da me baguru ma la lai da le amaro khu lo phet twa lai me no so say li boy all amaro be taron de ya me le yuzong dragon found di bai ne low a le tot tot li lo twi mya ni da khu ma ro fa sa thain ya me so na ma le glow ni ne thain da le baguru record pyan thaw de so na ma all amaro lin ni ne ga lo jo set li na o phet bi wa de na ma low taron de yai ne bi lin damage plain ne ji ji rebellion ni ne e e lo mega tong la kan bai ne du be so na ye 2000 wa lo khu 2000 phet twa ga ba bi prai ta do Okay, so being a wise man, they win Bia Bame, no drop along nine wallets or Bruce or Bia Mila. Ah, the woman, I don't know, Pitay, but wow, game number one, it's not down there, game number one, nine wabi, la, biwabi. Eh, Joe, show why you are, oh, so no, same, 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 wrong, yeah, baby.